But mi nah tek no more a dis, bredrin. Mi need fi lie down. Just a mek her some Spanish. Just come lie down inna mi bloodclaat pussy. Last year August, mi did tell Dale seh mi a go fuck one man and tek one video wid di man a fuck mi. Just to satisfy myself. Mi tired a dis. Every man fucking up. Man have dem wife and dem go a back road go fuck and dem go buy pussy. And dem have respect. Yuh know, mi nuh respect do it. Mi tired a dis, bredda. And mi nah do no shame face do it. Mi have enough. Mi talk to yuh. Crazy, mi tell yuh already, yuh can't do wrong and fly up pon mi so. Mi a go war yuh do it. Yuh can't fly up pon mi so, bredda. Yuh can't do wrong, so yuh know how much in woman DM and expect seh mi a go seh, oh, true do it, seh nothing happen. No, yuh lie do it. Yuh thief di bloodclaat ring and sell it, and when mi ask yuh, yuh siddung deh. How long yuh tek before? Mi nuh care bout di ring. Mi care bout yuh as a person. Yuh do mi so much ting. Why? Yuh go a Manchester, yuh fuck bloodclaat gyal. Di gyal can come pon mi phone, come tell mi, him nuh rate yuh and him nuh want yuh, but him rate yuh fi fuck out yuh bloodclaat pussy. Unu nuh have nothing bout unu likkle dirty bloodclaat gyal.